Кадышевтің адынаң культура кінінде спортнаң ӧткін айғасчатхан пу кирекке чуртастарын пир салған улусты аарлап честеділер. Аалҷылар тиксі республикадаң килгеннер. Кибірліг кӧзідіглер тимнеп, полған на аймах городтарның спорт школалары постарының чидіглерінең ӱлескеннер. Пу чарып пызыңнапчатхан кубоктарны, медальларны утып алар ӱчӱн спортсменнерге, тренерлерге уғаа кӧп тоғынарға киліскен. Туған-чағыннарның хабазы даа уғаа кӧп кӱс хосхан. Пістің сағыс полған иртірерге праздник чыыбылығы мында ветераннар, чииттерді, прай тоғынчатхан чонны, чтобы чоохтасханнар, ниме, удур-тӧдір опыт хоостыра, ну, ниме иткен, араласханнар же. Пу чыл пістің, ниме, каждый город и район позының, ниме, хайдағ дее, ниме, ӧскіріп алған спорт хоостыра, кӧзітче же. Хакасияда спортнаң ӧткін айғасчатхан 1500 кізі саналча. Оларның аразында Россия, Европа, телекей синіндегі марығларның чиңісчілері асхынах ниместер. Пу кӱнде Россияның піріктірілген ӧмезіне республиканың 50 спортсмені кірче. Оларның тоғынчатхан улус аразында 10 азыра кізі Россияның саблығ тренері атха турысхан. Пу пайрамнаң иирде республиканың хазна сыйыхтары читі кізее пирілген. Игорь Чертыков Хакасияның физическай культураҷа саблығ тоғынҷызы адалған. Алексей Шулбаевке республиканың аарластығ пічии читірілген, пасхазы алғыстас пічіктерінең таныхтатханнар. Оларның полғаны ла чиит тӧлні хазых чуртасха тартып, спорт киреенде ле нимес, чуртаста орта чол таап, аймах чидіглерге чидерге хабас пирген. Республикада чуртапчатхан спортсменнерні, ветераннарны физкультурниктер кӱнінең алғыстапчабыс.